Money, Savings and Investment, Worksheet 21st, Unit 1st. First Roman letter, choose the correct answer. First question, choose incorrect pair below. இதில் தவறான பேர் வந்து ஆப்ஷன் டி பிரான்ஸ் காயின் பென்னி. இந்த பிரான்ஸ் காயினோட சரியான ஆன்சர் டின்னி. In the 6th century BC, the words Puranas, Kashabanas or Panas used in India stand for answer option A coins. Third question, the name of money in our country is rupee. Which ruler introduced the word rupiah? Mughals. The answer Mughals. Fourth question, there are several ways through which a person can save money. Among them, which has the zero balance feature to start an account? Answer option C, saving deposit. Fifth question, paper money was issued by the Reserve Bank of India. Before the paper money, inserts of it, what was issued by the goldsmith? Answer option C, receipt. Sixth question, the process of using capital by various methods is called investments. Which of the following is not an investment vehicle? The answer option B, insurance. Seventh one, the meaning and nature of money were commanded by many economists who said the statement money is what money does. The answer option D, Professor Walker. Eighth question, which of the following is the consequence of black money on the economy? Answer fourth option, counseling or scarer resources தப்பு. இதில் வந்து ஃபஸ்ட்டு செகண்ட் தேர்டு ஆப்ஷன் 1 is correct. Next one, ninth question, the number of languages in the rupee note at present is 15. ருப்பி நோட்டில் 15 லாங்குவேஜஸ் வந்து இந்த 100க்கு கீழே ஒரு பாக்ஸ் மாதிரி இருக்குது பாருங்கள், அதில் வந்து 15 லாங்குவேஜஸ் வந்து இருக்குது. The place of Tamil in the rupee note is dash. இந்த பாக்ஸுக்குள்ளே இருக்கிற 15 லாங்குவேஜஸ் இருக்குல்ல, இதில் தமிழ் எத்தனாவது பிளேஸில் இருக்குது அப்படின்னு சொல்லி பார்த்தீங்கன்னா 13th பிளேஸில் வந்து இருக்குது. நம்ம கையில் ருப்பி நோட் இருந்ததுன்னா அதை எடுத்து நீங்கள் செக் பண்ணி பாருங்கள். Third option, the reason for printing different languages in the rupee note is used by all peoples having different regional languages. Fourth option, the number of times 100 is printed in the 100 rupee note is 23 times. 23 times வந்து the 100 rupees வந்து இந்த நோட்டில் இருக்குது. Fifth one, the man found in the rupee note is Mahatma Gandhi. Matching. First one, Japan, England, USA, Europe. இதற்கு சரியான விடை correct option D. 11th one, Prevention of Corruption Act 1988 U. Second one, Real Estate Act 2016. Third one, Prevention of Money Laundering Act 2002. Proxy Transaction Prevention Act 2016. Fourth one, true or false? The Mauryas came up with the punch-marked coin minting of silver, gold, copper or lead. False. In the Mughal period, 40 pieces of silver were called paisa. False. 14th question, in India on 8th November 2016, the government of India announced demonstration of all 500 and 1000 banknotes against black money. True.
சாரி, நான் இங்கே வந்து ஃபால்ஸ் கொடுத்துருக்கேன். இதுக்கு வந்து ட்ரூ தான் கரெக்ட் ஆன்சர். 15th one, the Indian rupee symbol was approved by the Government of India on 15th July 2010. True. During the Mughal regime, the British were allowed to print coins. True. Fifth option, 17th question. இதை ஆர்டராக பண்ண சொல்லியிருக்காங்க. ஃபஸ்ட் ஒன் வந்து கூட்ஸ் சேஞ்சஸ், அதாவது பொருட்கள் வந்து பரிமாற்றம் செய்கிறது. செகண்ட் வந்து பார்த்திங்கன்னா பொருட்களை பரிமாற்றம் செய்கிறது. தேர்ட் ஒன் இந்த பிஸ்கெட்ஸ், கோல்ட் பிஸ்கெட்ஸ். fourth one coin, fifth one currency note, and sixth one debit card. Sixth one very short answer. 18th one, first option, in which year the Reserve Bank of India was established? The Reserve Bank of India was established on April 1st, 1935 in accordance with the provisions of the Reserve Bank of India Act 1934. The central office of the Reserve Bank was initially established in Calcutta but was permanently moved to Mumbai in 1937. The central office is where the governor sits and where policies are formulated. Second option, when the government of India demonstrated rupees 500 and rupees 1000 notes. On 8th November 2016, the government of India announced the demonetization of all rupees 500 and rupees 1000 banknotes of the Mahatma Gandhi series. It's also announced the issuance of new 500 and 2000 banknotes in exchange for the demonstrated banknotes. Thank you.